Hola y buenos días, bienvenido. This is my canal, Spanglish Fantástico. Hoy we're doing the daily word builder, parte 6 de 7 of the word durante, which means during, or for, or while, or throughout. Durante todo. Makes me think of the Robbie Williams song, Angels. Durante todo. She offers me protection, a little love. What I want to give you today is unos ejemplos to demostrar cómo usar esa frase. Starting with un recorrido, which is a tour. La gente puede seguir la acción durante todo el recorrido. Or a campsite that's open all year, throughout the year. El camping está abierto todo el año. If you have any problems understanding anything that I say, always just comment. Let me know and I'll sort it out. I'll put subtitles up on los videos que los necesitan. Let's move on. I went on holiday con los niñas to Center Parks y lo más importante de esa vacación fue que los coches están prohibidos durante todo el fin de semana. Which means you can go andar en bicicleta or you're free of the worry de los coches. ¿Sí? Porque los coches están prohibidos durante todo el fin de semana. Bien. You could also use this to say, must you talk through the whole concert? Tienes que hablar durante todo el concierto. Tell somebody off. Happened to me. Perdón. Yo quiero decir gracias a todos ustedes porque durante todo me das apoyo. You give me support. Me das tu amistad. You give me your friendship. Y lo aprecio. Muchas gracias por todo el apoyo que me das durante todo mi experiencia en YouTube. Bien, nos vemos mañana. Hasta mañana. Adiós.